Zavolajte mi vášho vajdu, hneď! А что ты там пришли, хлопцы? Жадного бобрика сам не видел. Жадного, да? Ладно, сам его не видел. Ты видел сам его. Факт. Ty si ho zjedol, že? No ale ty si ho zjedol, ukáž zuby. No ukáž. Tam je, ty svinia, ja ťa zabijem, motikou ti dám po hlave, ty svinia. Fakt сам его не съедал. Факт. А францером тебя з'їдав сам его, забил сам его, я сам его ушкварил. Мама его кожушчик, ага. Кожушчик з бублика, ти свиня! Ням-ням, Бобі! Ти забив. Ха, був доскутний, але той кожушчик мене кудись обжибав. To bude tým, že buď. Да, что chcete? А я вам где дам спать, да? Oj. Что chcete? А так вам больна ніч, ти реклами ніч не справив. Takže ty to zabil, že? Mal veľšie zuby ako ja, čo som mal robiť? А так треба за його бублика! Takže on ho zabil. Ty bys to neudelal? Ale nezdávajte to. Aj keď ho zabil, sú ešte iné možnosti. Umývať si zuby pastou, ako je Colgate, Odol Trident, Signál. Na čo máte tie kefky? Nechceme dopadnúť ako tam tie mongoloidné typy. Tak smelo do nich, vyčistíme ich a rozbijeme ich. Takže si neprestávajte čistiť zuby, ale ideme na nich. Viete, čo má spoločné cigani a oheň? Nikto nemá rád vodu. Takže za bobera. Ideme! Komar. Ty budeš samec? Aľaľa, samička. Láskovičky. Kejkoce. Tak grillparty nám nejak nevyšla. Mám tady ještě jedno kuží oko. Asi bych ho měl hodit, že jo? Ale já mám bát. Kurňa.
Przestań, King Kongu. Ja nie jestem żadny T-Rex. To się asi propekło. No co, niecham to tak. No to nie jak przeżył. To słaba ci oko to nie jak żala. Ej! A co to? Co się dzieje? Bobrik? Bobrik żyje? Bobrik. Kogej, wreszcie. To se mnou dovodil. O, tak pan. Vánoce. Bobřík žije. Našli peníze. Bobrik žije! Juhu! Jupi k ním! Kurňa. No ja to riadiť nejdem. Ani.